Nos a firma atrobe un akuerdo CAO, un akuerdo ku ta bai benefisiá tur trahador na IMSAM ku mehorashon di nan salario, salario primario. Nos a logra di oumentá esei, pero tambe hopi benefisio sekundario a wòrdu oumentá di kantidat. Esaki ta danki na e echo ku nos sistema finansiero, nos ekonomia a mehorá i esei ta duna ku nos por yuda nos empleadonan. No lubidá e sektor di kuido durante e último añanan a sufri tremendamente ku nan no por a haya loke nan tabata mester dor ku no tabata tin espasio den nos sistema finansiero di ekonomia di e isla. Turismo a mehorá, a bira tremendo atrobe, danki na nos minister di Dangui Oduber di Turismo y Salubridad y nos ta hopi gradeci cu esaki tambe a duna nos e oportunidad pa haci beneficio pa nos empleadonan. Hunto cu ABV, e directiva, hunto cu señora Gina Maduro y su team y team di IMSAM, nos a logra yega na un acuerdo cu lo beneficia tur nos trahadónan pa e próksimo añanan. Un CAO nobo ku tin durashon di tres aña i na unda ku nos keda un aña i un luna na mesa. E ta tin su motibonan tambe dor ku ta tin inkorting i tambe IMSAM tabata den su reto pa hal su JCI i ta e mesun tim ku mester sinta pa CAO ta pa e mesun tim di JCI. Despues nos a sigui ku e CAO i awe mi ta nos komo ABV ta hopi kontento. Sigur di mi persona ta hopi contento cu awe e logro y mi kier agradece henter e staf y personal y e team di IMSAM cu nan ceo nobo na unda cu nan haya mehoracion ta tin pa indexera y e bonusnan tambe awor a mehora. Semper por sigui mas tin den un ceo bo no por logra tur cos di biaha pero den procesonan di siguiente aña nos lo sigui riba e otro puntonan cu ta keda pendiente.